Бо-дур бе, чон. Бөгүн ам ыяштардан, дириг ыяштардан адырган хамык кадактар шупту торгу деп, колдуунда торгу кадактар болуп турар. Эк берге ам-даа ында артып калды. Ам бо бокту өрттедир деп турар ужурлуг-дур. Чеди шодай бок болган. Ийе, ам бо кожуунувуста чонче кыйгырыг болза, арттар кыры, суглар баштары, хамык черлерде дагып тургаштың, дириг ыяштарны боой баглап каапкан хамык кадактарыңарны адырарын кыйгырып тур бис. Чонувуска, чуртувуска ынак болзувусса, бир дугаарында койдузувусту арыглаар бис. Ыяштың бо ам силерге үлегер болур боор. Ону эдерерин кыйгырыг-дыр.